Papa, nanisyong. Kain tayong takoyaki idol. Sarap nito. Idol. Takoyaki idol. The best to, idol. Tikman natin idol, napakasarap nito. Ah, Cheese. Atsui. ang inong ano, ang bibigyan. Bali. Lola. Ang init, idol. Grabe yan, oh. Iba-iba yan, oh. Bali ito. Ito pa, oh. Ito pa, ano? Ano ba to? Ika, squid. Ito merong ano. Ay, Oh, squid. oo nga. Ang tako. Octopus. Tikman natin, idol. Squid. Ito gusto ko yung manghang. Tako? Octopus nga. Ah, octopus. Kala ko poset. Ay, kala ko Oo. tako nga Tutusin. octopus, oh. Maanghang, idol. Ano yung kinain mo kanina? Ah, mayonnaise. Kanina. Ito garlic to. Ayun ba yung garlic? Ate, karay. Oishi. Sarap, idol. Kaya na. Merienda. Merienda sa labas. The best. Thank you, Lord. Thank you.